Sedikit karena kita handak masuk bulan Muharram, maka kita akan membahas tentang keistimewaan-keistimewaan bulan Muharram. Tapi sebelumnya dulu, sebelumnya berkaitan dengan fikih lah. Ini napa nang kita lihat, nang di sekitaran kita. Sebenarnya umum aja terjadi, cuma wadah kita ada jua di langgar kita nih. Napa itu? Nah, berkaitan lawan sumbahyang berjamaah. Ulun sendiri, karena ulun biasanya berjamaah kadang terlambat datang di sini nih, anu, maghrib isya, duduk di saf terakhir, misalnya di saf ketiga atau saf kedua. Jadi melihat ada beberapa kasus. Napa kasusnya? Nang pertama ya kalo, kita min babil faidah nih. Jadi munnya kita begawi kada tersalah. Nah, napa? Anu, musabaqah lawan imam. Banyak nang ulun lihat musabaqah lawan imam, badadahuluan lawan imam. Imam balum lagi sidin ruku, ruku badahulu sidin deh. Imam balum lagi i'tidal, balum lagi sujud, sujud badahulu. Nah, maka ngini kada seikung dua ikung, ada beberapa. Walaupun di tempat lain ada jua, cuma wadah kita ada. Jadi ulun sampaiakan. Artinya habis sudah tugas ya kalo menyampaiakan lah. Nah, itu tah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jar sidin, "Ama yakhsya ahadukum an yarfa'a ra'sahu qablal imam." Kada takutan kah, jar Nabi, salah seorang dari kalian bahwa inya mengangkat kepalanya sebelum imam? Artinya imam belum bergerak, bergerak badahulu sudah. "An yaj'alallahu ra'sahu ra'sa himar." Bahwa Allah menjadikan kepalanya kepala binatang keledai. Ra'sa himar. "Au yaj'ala suratahu surata himar," atau bentuk rupanya dijadikan Allah bentuk himar. Nah, kita tahu bersama bahwasanya himar nitu binatang nang paling bungul sedunia. Binatang nang bungul. Nah, maka ujar ulama hadis khilaf nih, ada yang mengatakan bahwasanya memang seaslinya diubah menjadi himar. Ada jua nang mengatakan karakter orang ini diubah Allah jadi karakter himar. Jadi orang ini bakalakuan kalakuan himar. Ngalih banar dipadahi kalakuan himar nih. Nah, dalam hadis lain jar Nabi, "Innama ju'ilal imam liyu'tamma bih." Hanya saja imam itu dijadiakan untuk diikuti, bukan kita nang musabaqah lawan imam. Baimbai aja makruh, apalagi badahulu. Nah, "Innama ju'ilal imam liyu'tamma bih." Ya kah? "Idza kabbara fakabbiru." Lamun sidin sudah bertakbir, bertakbir. Wa idza napa? "Wa idza raka'a farka'u." Lamun sidin tuntung ruku, hanyar ruku. "Wa idza i'tadala," ya kah? "Wa idza i'tadala fa'tadilu." Lamun sidin sudah tuntung i'tidal, hanyar i'tidal. Nah, jadi nang sempurnanya tuntungakan dulu imam nitu, sidin ruku sempurna, hanyar ruku. Sidin tuntung i'tidal sempurna, hanyar i'tidal. Paling kada banar sidin nang badahulu bagarak. Amunnya sidin anu nang menyudahi gerakan nitu sidin nang badahulu, nang bagaraknya pun sidin jua nang badahulu, kada masalah, mending. Artinya imam masih di tengah jalan lagi naik gitu nah, kita umpat jua anu bebangun, kada masalah. Nang penting jangan beimbai. Apalagi mendahului. Nah, nang dilihat ngini banyak nang mendahului. Anu kada sabar. Anu mau. Inya imam nitu ngarannya ikutan. Tugas sidin diumpati, bukan sidin dibalap. "Innama ju'ilal imam liyu'tamma bih." Naam, ada satu kasus nang kita sunnah meimbai imam, yaitu di saat amin. Lamun kita maucap amin sebagai makmum, hadangi imam membaca amin. Karena urang nang maimbai aminnya imam sama lawan maimbai aminnya malaikat. Jadi malaikat pun maimbai aminnya imam. Amin, imam baamin, malaikat baamin. Lamun kita maimbai amin malaikat, sama lawan maimbai aminnya imam, sama lawan maimbai aminnya malaikat. Nah, dalam hadis, "Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Urang nang maimbai amin, urang nang sesuai aminnya lawan amin malaikat, diampuni Allah dosa-dosanya nang bahari. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Nah, itu sedikit napa? Sedikit anu mulahadhah. Nang kedua, ya kah, sop lamun masih ada nang kosong jangan baulah sap hanyar. Ya, itu sunnah jua, sunnah jamaah. Isii sap nang kosong. Amun sap belum tuntung, belum sempurna, jangan maulah sap hanyar. Ini mentang-mentang masuk lewat anu lawang, ya kah, magar so di situ, di mana inya masuk di situ inya anu maangkat takbir. Banyak jua nih, sap kedua masih kosong lagi, sap ketiga hibak sudah orangnya. Separuh sudah. Baanu separuh di situ, separuh di situ. Ujung meujung. Nah, ini jua sap tu ratakan. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Jar Nabi, merataakan sop di antara kesempurnaan sumbahyang. Taswiyatus sufuf min tamamis shalah. Kemudian jua pulang, ya kah, sumbahyang nitu munnya bejamaah tah, rata-rata tumit ketemu tumit. Oh, kada mesti jua pang nang ditempelakan, kada. Maksudnya tumit nitu sejajar berataan, bahu sejajar berataan. Ini ada jua nang model kaya kada mau betatai lawan makmum nang lain. Ya kah? Urang kaya itu nah, bejajar berataan. Sidin baka muka. Ada jua nang baka balakang. Model kaya kada mau mempas itu, kada mau modelnya. Seikung baka muka, seikung baka balakang, seikung di tengah. Jadi zigzag. Nah, selain meratakan, merapatakan, kemudian mensejajarakan, itu juga disunnahkan. Nah, ini praktek hari-hari pang kita menggawi. Jadi kita kada nang asal sumbahyang aja, cuma kita cari nang sempurnanya nang kaya apa, nang sesuai lawan tuntunan, nang sesuai lawan nang diajarakan, ya kah? Ini kisah urang bahari jua, urang bahari kaya itu jua, ya kalo. Nah, Rasulullah meajarakan jar sidin dirataakan saf. Ini tadi jar Nabi, "Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Nah, itu di antaranya nang ulun lihat, ya kah, dengan mata kepala sendiri ada, kada di sini aja, di tempat lain pun banyak jua. Cuma ini kada nang napa-napa, kalau pang ada apa, kada, ini mengkoreksi aja, ya kalo. Harapan kita, ya kalo, kita sumbahyang itu bujur, sempurna. Nah, jadi kita perhatiakan. Nah, fa inna taswiyatas sufuf tadi, Pak, min tamamis shalah. An minta rela ulun lah. Nah, sekarang kita anu membahas tentang Muharram sedikit. Diambil dari kitab Kanzun Najah was Surur. Jar sidin, babu ma yutlabu fi awwalil am. Bab sesuatu yang dituntut di awal tahun. Nah, ini penting nih kita tahu ya kalo. Nah, di antaranya sidin mengutip, jar sidin, dzakaral Hafidz Ibnu Hajar rahimahullahu taala. Telah menyebutkan oleh Al-Hafidz Ibn Hajar rahimahullahu taala, annahu ruwiya an Hafsah radhiyallahu taala anha, bahwasanya diriwayatkan daripada Sayyidatina Hafsah. Sayyidatina Hafsah anak Sayyidina Umar. Anak Sayyidina Umar, bini Nabi. Nah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan dari Nabi, annahu qal, bahwasanya beliau bersabda, "Man shama akhira yaumin min Dzilhijjah wa awwala yaumin minal Muharram, ja'alahu Allahu ta'ala lahu kaffarata khamsina sanah." Siapa nang puasa hari terakhir Dzulhijjah dan hari pertama bulan Muharram. Jadi akhir tahun puasa, awal tahun puasa jua. Ja'alahullahu ta'ala lahu kaffarata khamsina sanah. Allah jadikan baginya kafarat penghapusan dosa 50 tahun. Oh, ganal nih anu, napa hadiahnya? Nah, akhir tahun, awal tahun. Nah, kita insya Allah awal tahun rasanya hari Selasa leh. Hari Selasa, Senin akhir tahun. Nah, jadi Senin puasa, Selasa puasa. Nah, ini hadiahnya. Kafarat 50 tahun. Wa saumu yaumin minal Muharram bi saumi thalathina yauman. Puasa sehari di bulan Muharram balasannya sama lawan puasa 30 hari. Sehari di bulan Muharram balasannya sama lawan puasa 30 hari. Nah, diriwayatkan jua pulang dari Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, bahwasanya Nabi bersabda, "Barang siapa puasa 3 hari di bulan haram," di antara bulan haram, Muharram. Napa bulan, napa 3 hari ini to tertentu kah? Tertentu Khamis, Jumat, dan Sabtu. Kamis, Jumat, Sabtu lah. Bateter 3 hari, kataballahu ta'ala lahu ibadata sab'i mi'ati amin. Niscaya Allah tuliskan ibadah 700 tahun. Nah. Kemudian pulang dikutip dari Sayyid Ahmad Zaini Dahlan rahimahullahu ta'ala, bahwasanya jar sidin sebahagian ulama menyebutkan bahwa barang siapa membaca di awal bulan Muharram atau di awal tahun ayat kursi sebilangan 360 kali. Ya, setiap kalinya babismillah, maka ayat kursi itu menjadi benteng nang kokoh daripada syaitonir rajim di tahun itu. Jadi urang ni kada mau tapangaruh syaiton setahunan. Napa amalannya? Membaca ayat kursi sebanyak 360 kali. Nah, sesuai hitungan hari-hari dalam tahun lah, 360 hari. Nah, jua urang nitu insya Allah jar kada tetamuni nang inya kada ketujui di tahun itu. Nah, amunnya membaca ayat kursi tadi. Doanya limbah tuntung membaca ayat kursi, Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil hali ila ahsanil ahwal, bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nitu ja doanya. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil hali ila ahsanil ahwal, bihaulika wa quwwatika ya azizu ya muta'al. Amun tutup lawan salawat. Nah. Kemudian pulang, anu, kemudian disebutakan pulang, barang siapa jar, anu, menulis bismillah, bismillahirrahmanirrahim di awal bulan Muharram, nah, ditulis nih, sebanyak 113 kali. Ya, 113 hitungannya, jangan lebih, jangan kurang. Tulis, masukakan di dalam kontong kah, atau simpan di rumah kah, dalam lemari kah. Nah, tapi di sini dianjurakan Dibawa pang lah. Urang nang membawa tulisan bismillah nang 113 kali tadi, insya Allah kada tetamuni seumur hidupnya, kada setahunan kada, seumur hidupnya sesuatu nang inya benci. Lam yanal hamilaha makruhun fihi wala fi ahli baitihi muddata umrih, seumur hidup. Tapi waktunya di awal Muharram. Tulis ai bismillah 113 kali. Setumat aja paling setengah jam mungkin melawasakan. Nah, itu faedahnya. Di antaranya lagi, ya kah? Faedah lagi nih, jar sidin, amunnya di awal Muharram pulang, di awal tahun, menulis dua ayat. Afa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Awa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna duhaw wa hum yal'abun. Tiga tah, tiga. Afa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, sebuting. Awa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna duhaw wa hum yal'abun. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illal qaumul khasirun. Tiga ayat. Ini andaknya di surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf. Nah, ini mujarab untuk mengusir binatang-binatang nang mengganggu dari rumah. Rumah betikus banar, la ilaha illallah. Nah, tulis ayat ngini. Ya kah, baular, betikus. Ini binatang-binatang nang mengganggu di rumah. Nah, tulisakan ayat ngini tiga buting di awal Muharram, tulis di kertas. Ya. Lalu basuh lawan banyu. Banyunya tadi percikakan di sudut-sudut rumah. Fi zawayal bait awid dar. Baik di rumah atau di kamar. Nah, insya Allah aman dari binatang nang mengganggu itu dengan izin Allah Ta'ala. Cuma begegawi nang kaya ini nih, syarat pertama dan utama, yakin. Munnya kaya ini, cocobaan unda tulis ja. Cocobaan. Nah, cocobaan ngini kada mau ampuh. Ya kah? Ini tulis yakin lawan Allah Ta'ala. Nah, tulis di kertas nih tiga ayat ngini tulis. Ya, basuh lawan banyu, banyunya perancingakan nah ke sudut-sudut rumah, di kamar perancingakan. Nah, itu aja sidin. Itu faedahnya. Di antaranya lagi faedah nang kita dangar dari Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ya lah, ya kah, betafaul. Kadada pang dalilnya, tafaul banar aja. Napa? Di malam hari awal tahun Hijriah, nah, di malam harinya itu, nah, ulah susu. Susunya tadi kinum, batafaul dalam hati, "Ya Allah, sebagaimana nah susu ngini warnanya putih, manis, jadiakan hari-hari ulun sepanjang tahun seputih dan semanis susu nang ulun kinum ngini." Nah, jadi setahunan manis, kadada nang pahitnya. Nah, itu tafaul. Kadada, kalu pang mencari mana dalilnya, Quran, hadisnya, kan tafaul aja. Lah, tafaul. Yang jar Said Muhammad gitu. Minum susu. Nah, hakikatakan dalam hati, "Ya Allah, nah, sebagaimana ngini putih, rasanya manis, jadiakan sepanjang tahun ulun ngini putih dan manis, kadada nang hambarnya setahunan." Nah, nambah, anu, sehari imbah itu ada orang julungi duit se-MM. Nah, tahu pang. Nah, itu aja di antara jatah. Kena minggu dudi kena membahas Asyura pulang kitanya. Ya kah, hari ke-10 daripada Muharram banyak jua keistimewaannya. Nah, ini ke situ dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Dan ada manfaatnya. بالبركة الفاتحة قوة وصلاح إن شاء الله في الدين والآخرة بحضرة النبي. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ينفعنا، وفقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ampun maaf berelaan.